IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Balaygi ang Nangisayangkat ti Department of Labor and Employment iti trabaho agad kalayaan job fair kaspaset ti panakaobserbar iti makasangagasot 28 nga anibersaryo ti Philippine Independence Day iti Hunyo 12 iti dakkel amol iti syudad ti Lawag. Segon ken Dole Provincial Director Janeline Martin, 26 nga ahensya iti nakipagpaset iti aktibidad. Apakairamanan iti 24 a local employers ken 2 nga overseas employers. Inbatad na akabinulig ti Dole iti panakaisayangkat ti job fair ti Department of Social Welfare and Development ken ti 2nd District Congressional Office at damit ti employment assistance ngented ti DSWD para kadigiti aplikante ang ma-hired on the spot. Kabayatan na inpakamo ni Ms. Martin nga umabot iti 3.1 milyon na pesos tinay parukat apundo babaen ti Dole Integrated Livelihood Program para iti 7 nga asosasyon a bukbuklen iti sangagasot siya mapuloketwalo a benepisyaryo manipod kadigiti ili ti Paway, Marcos, Badok, San Nicolas, ken Corimao, kastamit iti syudad ti Batak. Dati Dole Integrated Livelihood Program, kang kanayon nga continuing nga programa ni Dole, aya. So timesa nga pioneer program na kitat nga aldaw babaen iti mandato nga agi yawat iti sabasabali nga ahensya ti gobyerno karaman ni Dole kaditi assistance iti beneficiaries tayo at dati 7 organization aya nga na ikan itatta iti certificate of eligibility. So marunon to apo tay actual nga panakay-award dagitay materyales kada equipments, tools and jigs para kaditoy naduma-duma nga projects daya. So adda mesa iti Paway, Marcos, adda iti ili ti Badok, Bataken, San Nicolas Plus, adda iti Corimao. So ti total nga na-i-award tayo is 3.1 million covering 7 nga association with 198 nga beneficiaries. Dagitoy disadvantage informal sector workers nga kunatayo nga isuda iti priority nga maasistiran tapno ti kastaket maadaan da iti livelihood project nga i-implement tapno ti kastaket adda iti pamataudan da iti income tapno adda iti pangalaan damot iti agserbikan yan. Kabayatan na inbatad ni Ms. Martin adagiti benepisyaryo ket maibilang a disadvantage informal sector workers ang may pangpangruna nga umawat iti tulong babaen iti nasaw a programa. Inayon na babaen iti daytoy a suporta maipaay iti panggastos dagiti benepisyaryo para iti naldaw-aldaw a panagbiag ken panagduras iti pagtainganda. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.